Inniu, beidh muid ag foghlaim cúig Fhíric iontacha faoin domhantarraingt iontacha faoin n-adamh. Mathematicúirí is gcuide. Spásaí dromlach. Fíric hAon. Má tá mais mhór ag rud éigin, beidh níos mó domhantarraingt aige. Má tá mais bheag ag rud éigin, beidh níos slú domhantarraingt aige. Tá an imtharraingt is láidre ar domhan ag dúphoill. Glactar le dúphoill mar chuid de na rudaí a dhéanann an méid is smú scriosta ar domhan. Ag Chóras Réaltrach tá dúphoill mór mílsach ag go bhfuil an bháis is smú sa Chóras Réaltrach. Tá más bunaithe ar líon na n-adamh atá le fáil rud éigin. Ní áireann más rud éigin riamh. Tá imtharraingt dúphoill go láidir sin go bhfuil tionchar aici ar sholas fiú. Fhíric Faoi. Seans má gur chuala siad faoi Shior Isaac Newton roimhe seo. Ach an rud is agaibh gur thug sé domhantarraingt faoi deara trí hans. Deirtear gur bhaca Newton úl ag titim díreach amach as crán, agus ag bula faoin talamh sa bhliain 1666. Hit an túl díreach síos, ní ach sé ar dheis, ná ar chlé. Thug sé faoi deara gur fórsa ba chúis lei sin, agus thug sé domhantarraingt ar an bhórsa sin. Ba é Shior Isaac Newton duine de na matematicúirí a beár ar domhan, agus chuaigh an obair a rinne sé I bhfeidhm ar go leor eolaithe iontacha eile, cosú le Albert Einstein. Fhíric Faoi. Ciallaíonn domhantarraingt go bhfuil gach rud ar domhan ag tarraingt ar a chéile. Tá tionchar ag domhantarraingt ar chéadaí aigin, de bhrí go bhfuil an gealach ag tarraingt ar an domhan. Nuair a tharlann sé sin, bogann na fargaí agus uiscin na neagain. De réir mar chasan an domhan, ballann an tuisce inar wargaí agus aigin ag an taobh gcuid an gealach. Sin is cúis le taobh ard agus taobh íseal. Mar amach domhantarraingt an sin ní éiteach an gealach taisteal thart ar an domhan, agus ní éiteach an domhan taisteal thart ar an ngníon. Fhíric Faoi. Marach an domhantarraingt, ní bhéime sin ar seasamh an seo ar an domhan. Bheadh ar ghine cínt muid a cheangal leis an talamh, nó bheadh gach den ain is snámh san air agus sa spás. Níl éon domhantarraingt nó díreach beag an domhantarraingthe sa spás. Sin an chúis go mbíonn spásaí ag snámh sa spás, agus ina spás longa. Fhíric Faoi. An rud is agaibh go mbíonn muid níos slú mar all ar domhantarraingt. Tá sibh níos airde ar maidin ná mar atá sibh san ní. In Inniu nach bhfuil an difriocht ómhór nó feicáilach, tá difriocht ann. Tarnaíonn domhantarraingt muid de drón na talún, rud is cúis le an romlaí a bheith áirí níos slú. Nuair bhíonn muid in ar gula, bíonn muid ag láid síos, rud a chiallaíonn gur féidir le an romlaí síne go hiomlán. Is féidir le spásaí fós sa spás, de bhrí nach bhfuil éon domhantarraingt ann. Teist sibh féin an chéad rud ar maidin, agus an sin arís san oíche, agus seiceáil an méid ar láidre sibh I rinn lé, mar méid ar láidre sibh. Tásúlam gur bhain sibh tainneamh as an cúig Fhíric iontacha sin faoin domhantarraingt. Feic mar sibh.